Хампаш царна вон. Хампаш вой? Хампаш тхоьга. Наурскер вуй? Вордлу. Вой. А, я прям кину. Вот. Окоп чохчигай. Валлай. Окоп чохчигай. Хьан я иза? Батарея, танкела. Тамам ю. Да бол, хӀара бу да. Хьал ма бол, окхуш гергаш бай, да бол. Дар ца боцу? Всё нормально, да? Веш лаха бу. А? Сам те я бабо стакир вац. Дигин тиги я чу. Вай. Дала Ӏалашко. Дала Ӏалашко. Давай, со тӀе ца вахча, ца вогӀу. Гуш хӀума дац ткъа хӀинца? Ю до, пролёт лаьцна. ХьалегӀе, хӀун йо оцу? Хошкалдавр хьалегӀе. И дӀавахана ши Ӏавохуш ву йо ведда. Хьалдохуш ду-кх наоборот. Хожа! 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 А, вац. Наш ишкалон цхьаяло йина, йина розетка цари. Е, розетка была. Да, если гранатомёт туху, та нис туху уж пхляр. Да, он, да, да.